The yak. Le yak. Le yak. Le yak. The flavored yogurt. Le yaourt aromatisé. Le yaourt aromatisé. Le yaourt aromatisé. The berry yogurt. Le yaourt au bail. Le yaourt au bail. Le yaourt au bail. The yogurt with fresh fruit. Le yaourt aux fruits frais. Le yaourt aux fruits frais. Le yaourt aux fruits frais. The fruit yogurt. Le yaourt aux fruits. Le yaourt aux fruits. Le yaourt aux fruits. The Greek yogurt. Le yaourt grec. Le yaourt grec. Le yaourt grec. The plain yogurt. Le yaourt nature. Le yaourt nature. Le yaourt nature. The probiotic yogurt. Le yaourt probiotique. Le yaourt probiotique. Le yaourt probiotique. The yogurt. Le yaourt. Le yaourt. Le yaourt. The yerba mate. Le yerba mate. Le yerba mate. Le yerba mate.